Uraymo la ita, Neo, ti agsao, Melo. Ngem siguradoka iti dayta marikriknam kaniak? Wen, Ligaya, sika ti ayatko ken ti lubongko. Mapuypuyatanak payen a mangpampanunot kenka. Kua, ikkannak pay iti sumagmamano nga aldaw, sakbay a maammuam no ania ti pangngeddengko. Nakasaganaak nga aguray, Ligaya. Napudnoak kenka, ket saankanto a pasakitan. Ay-ayatenka iti agnanayon. Agmauyongkan, Milo. Diay baket ti kayatmo nga asawaen? Diay koma katawtawenam a. Ania la ketdin ni Nanang? Ay-ayatek ngarud ni Ligaya. Birbirngasam payen ni Manang Ligaya. In-inauna pay ngem iti siak daydiay a baket. Baybay-am lattan ni Milo nga agdaton ken ni Manang Ligaya, baket. Isu ngarud ti kayatna. Wen a, ngem baket la unayen ni Manang Ligaya. Urayen a, ta adda met kabaelanna iti biag. Apay aya a pakibibiangam pay laeng ni Milo? Makaas-asawa ngaruden. Wen met, Nanang, makaas-asawaakon. Awan met ti parikut, uray baketen ni Ligaya. Lalaingem ketdi ti agarem, Milo. Saanmo a dengdenggen ni nanangmo, ta napintasto ti biagmo no ni Ligaya ti maasawam. Ay, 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 ay. Nagpormakan kaanakan, Milo. Nabisngay pay dayta buokmo. Agar-aremkan sa ketdi a. Wen, Uncle Ernesto, napintas a babai diay ar-armek. Ay na, ay na, naganasen, barok. Talaga kadi a napintas? Wen, Uncle, napintas ken napudaw a babai. Pang-Binibining Pilipinas ti beauty-na. Wow! Asino ngay dayta a balasang, Milo? Taga-daya, Uncle Ernesto. Nainlabak iti daydiay a babai. Prinsesa iti biagko. Ay, naganasen. Sana all. Nagpaiduma ti marikriknak a panagayat kenkuana, Uncle. Agtibtibbayo my heart. Asino ngay dayta a babai, Milo? Ni Ligaya a pensionada, Uncle. Ania? Ni Manang Ligaya ti ar-armem? Wen, Uncle. Napintas a babai ni Ligaya. Inadipenna toy pusok. Siguradoka iti dayta nga ibagbagam, Milo? Wen, Uncle. No sungbatan ni Ligaya ti idatdatonko nga ayat, ikallaysak a dagusen. Ngem baket la unayen ni Manang Ligaya, kaanakan. Ania koma ngay no baket unay, Uncle Ernesto? Isu ngarud ti nagindurogan toy pusok. Ania? Agbabaket met ni Milo. Nagadu ti mabalinna nga armen a balasang, ni pay Manang Ligaya a pensionada. Urayen a, ta pensionada met. Adu pay ti sanikuana. Wen a, ngem saanda nga agbagay, kabagis. Adayo nga ub-ubing ni Milo a kaanakak. Maysaka met a kontrabida, kabagis. Naalwanto ti panagbiag ni Milo no maasawana ni Manang Ligaya a pensionada. Saan nga iti panangkontra, ngem talaga a saanda nga agbagay. Makitam met iti langada, kabagis. Ay, ammok dayta, kabagis. Praktikal itan ti panagbiag. Sapulem itan ti pagsayaatam. Ania met ngay ti makunam ken ni Melo nga agdatdaton kaniak, Milay? Kua, nasingpet, Apong Ligaya. Nariknak met dayta kenkuana. Kasla kayatko a nasungbatan ti datdatonna nga ayat. Nagpakiputak pay la idi damo. Ha? Kayatko metten ti makiasawa, Milay. Kasapulak met ti ragsak. Ania? Birhenak pay, Milay. Diak kayat ti matay a birhen. Awan pay ganas. Apay kadi manen, Nanang? Diay met bakbaketan ti pagdatdatonam. Ania la ketdi ni Nanang? Lapdannak manen nga agdaton ken ni Ligaya. Amangan no dina payen maipangato ti sapinna. Kuribetbeten ti kudilna. Kasla nagango a bulong ti saba. Ania? Wenno, bulsekkan ta dimo makita ti itsura ni Manang Ligaya. Ania la ketdi ni Nanang? Baket ngarud ti kayatko. Ay, agmauyongkan a talaga, Milo. Diak kayat daydiay a Manang Ligaya a para kenka. Flowers for you, Ligaya. Nagpipintasen a sabong dagitoy, Milo. Kas met la iti kinapintasmo. Awan umasping iti kinapintasmo. Isu a pangngaasim ta sungbatamon ti ayatko. Nagmayaten a denggen ti panagdaniwmo, Milo. No magustuam ti panagdaniwko, sungbatannak ngaruden, Ligaya. Kua. Ah? Ania a kua, Ligaya? Wenen, Milo. Agayatak met kenka. Yes! Sa wakas! Sinungbatannak met laengen, Ligaya. Siakon ti karagsakan a lalaki ditoy rabaw ti daga. Ay, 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 dinak pay agkan, Melo. Agkallaysata pay nga umuna. Ay na, nagpintasen ti manugangta, baket. Ay na. Ania nagpintas a sasawem? Ania ikaw? Apay nga agkatoska ngay? Nakitam laeng a naka-shorts iti nakiting, ibagamon a napintas? Ay, ania la ketdin aya? Agimonka manen a kunakon, baket. Apay koma nga agimonak? Asawa ti anakta, pagimonak ketdin? Ay. Oo, dayta matam. Diay manen luppona ti kitkitaem. Ha? Salbagka a laklakayan. Mangantayon, nanang. Ha? Ay. Ha! Madi. Madi a talaga. Ania ti madi, nanang? Ti panangawagmo kaniak iti nanang, Manang Ligaya. Kasla nagalas a denggen. Nanang, kunak metten kenka, ta asawanak metten ni Melo. Sapay kasla al-alia ti bosesna. Adda kadi ibagbagam, nanang? Ay, awan. Ha, mabagtitakon. Nanang kunam ketdin kaniak ket inaunaka pay ngem iti siak. Pwe! Pwe! Pwe manen! Puento manen! Ay, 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 ay! Apay a tumanupraka? Baket? Diay manugangta a bakbaketan. Apay ni Ligaya? Nanang kunkunana ketdin kaniak. Ania koma ti dakesna, ket naikamang ket ngaruden. Wen a, ngem saan a maibagay, gapu ta in-inauna pay ngem iti siak. Nagalas a denggen. Ay, ania la ketdin ni baket? Aklonem ngaminen nga isu ti manugangta. Apay nga isakitmo daydiay a babai, ha? Ha? Ay, kua, awan met ti madi nga ar-aramidenna. Nagsayaatto pay a naikamkamang. Ay, basta diak kayat daydiay a babai. Papanawekto pay ditoy balay. Ay, saan a baket. Dimo papanawen, gapu ta sayang. Ania ti sayang a sasawem? Ha? Ay, kua, ay, ti kayatko a sawen, agunget ni Milo nga anakta, no papanawem ni Ligaya nga asawana. Talaga a diak kayat daydiay a baket. Ay, este, asawam, Milo. Ania la ketdin ni Nanang? Dayta manen ti ibagayo kaniak. Kasla al-alia ti bosesna. Nanang. Kurutret aminen a kudilna. Huston, Nanang. Mangngegnaka ni Ligaya. Ay, awan bibiangko no mangngegna ti ibagak. Heh, di koma met balasang ken kaub-ubinganna ti inasawam. Ni Ligaya ngarud ti nagpitikan ti pusok, nanang. Awan kadin panunotmo, ha, Milo? Ania la ketdi ni nanang aya? Aklonenyon a manugang ni Ligaya ta inkallaysakon. Ket dayta lattan ti pagbubusoram, sika a babai. Ay, annayko. Apay nga aggatoska ngay? Hay, salbagka. Babai, kunkunam met latta kaniak. Ha? Ay, sorry. Nailaw-anko laeng daydiay nga imbaga. Maysaka met a mangisakit ken ni Ligaya. Ay, este, Manang Ligaya. Ay, ania la ketdin aya? Ligaya, kunam lattan, ta manugangta metten. Kayatmo ta tudokek dayta mulagatmo, ha? Ania manen dayta nga ibagbagam aya? Ay, kagurguraka, ta isaksakitmo daydiay a baket. Ania? Nagsakit ti panangkitkita kaniak ni nanangmo, Melo. Ha? Kasla kumilaw dagiti matana, Melo. Ha? Ay, kabutbutengen ti rupana, Melo. Ania la ketdi ni nanang? Ew, he? Nagalas, kasla al-alia. Kasla kano al-alia, Melo. Ala, dimo lattan kitkitaen ni nanang. Agpapansin laeng dayta. Nanang. Ay, dinak kasasao. Nanang. Dinak kasarsarita. Adda koma. Dinak kasarsarita, kunak met. Ha! Dinak awagan iti nanang. Dida. Dinak kasarsarita, kunak la ngaruden. Adtoy ti 1,000, nanang. Ha? 1,000? Ay, kuartak kadi dayta? Wen, nanang. Ay, mudtoy ngaruden, anakko. 1,000 kunam man. Ay, nagganasen. Ay, nagganas a talaga. Na, ania ti nagganas a sasawem, baket? Ay, awan. Dika man makibibiang dita. Ay, bagtit. Ay, saanak a bagtit. Ania ngarud ti katkatawaam ngay? Naragsakak laeng. Dimo lattan ikaskaso ti nakitam kaniak. Nanang, mangantayon. Huh? Apay kadi, nanang? Adda kadi pay lagurayo kaniak? Basta. Aklonendak kadin a manugang, nanang. Ipatpategko ni Melo. Dinak man pay la kasarsarita? Nakalutoakon iti kanentayo. Mangantayon. Saanak pay a mabisin. Dagullit. Ania la ketdin ni nanang? O, adtoy ti 1,000. Ha? 1,000 a pesos? Wen, nanang. Kuartayon dayta. Ay, mudtoyen dayta 1,000. Ania pay la ti ar-aramidem ngay, anakko? Intay manganen a. Ay, napintas met gayam ti manugangta, ania, lakay? Ania? Napintas, kunam itan ti manugangta, baket? Ay, wen, lakay. Agbagayda la unay ken ni Milo nga anakta. Na, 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 na. Na, apay nga agkatawaka? Inikkannaka siguro iti 1,000, ania? Adda aya met in-intedna a 1,000? Oho. Ay, dika aglibak, baket. Ik-ikkannak met ngamin iti 1,000. Isu nga ammok nga inikkannaka met. Ania? Apay nga ita laeng nga imbagam dayta? Ket no nakaung-ungetka met ngamin, isu a diakon imbaga kenka, a. Ania? Siguradoka iti dayta a desisionmo, Ligaya? Wen, Melo. Siguradoakon. Adda latta kenka dayta, Ligaya? Babaen daytoy nga aramidek, maaklonnak met siguro ni nanangmo. Ania? Saanen a nasken nga aramidem dayta, Ligaya. Nasken la unay tapno maragsakan met kaniak dagiti dadakkelmo. Apay dagita a darat ken semento, Milo? Materiales, nanang. Ipatarimaan ni Ligaya ti balaytayo. Ania? Pudno dayta, nanang. Umayen dagiti inayabak nga agtrabaho. Ha? Ay, nagganasen no kasta, Ligaya? Wen, tatang. Awan ti pagparikutanyo iti magastos, ta siakon ti makaammo a gumatang kadagiti materiales. Ay na, nagsayaatkan a naikamang, Ligaya. Siguro, maaklonnakon a manugangmo, nanang. Ay, wen, Ligaya, naaklonkan. Ay, pakawanennak no ania dagiti imbagbagak kenka iti kallabes. Nagasat ti anakko a nangasawa kenka. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag nga intay pinauluan Sangaribu. Ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Ania La Ketdin! Ay-ayatenka unay-unay, Talugtog. Sika laeng ti nakariknaak iti kastoy nga ayat. Kastaak met kenka, Melanie. Ay-ayatenka unay-unay. Naidumduma ti panagayatko kenka. Ay na, agyamanak unay, Talugtog. Awan aniamanna, honey, my love. Sapay la koma, ta saanto nga agbaliw ti panagayatmo kaniak. Ay, saanto a pulos a mapasamak dayta. Isapatak kenka dayta. Agyamanak no kasta, Talugtog. Oh, sika met gayam, pare. Apay? Mare, adda kadi ni Melanie ditoy? Ha? Awan met, pare. Apay, saan kadi pay a nagawid? Awan pay ngarud. Sa pay rabiin. Ay, kasangsangpetko a naggapu idiay trabaho. Ngem nadanonak dagiti ubbing nga awan kanenda. Ania? No napnapananna ngatan. Unay metten ni Melanie? Saan met nga immay ditoy? Awagam a. Aw-awagak ngarud, ngem iniddepna met ti cellphone-na. Ay, sigurado a napan manen daydiay iti ayan ni Talugtog a kabitna. Ay, unayen daydiay a babai. Sige ngarud, mare. Kunak ngamin no adda ditoy. Innak ngaruden. Napnapanam aya? Apay nga itaka laeng, ha? Ha? Ay, kua, adda ngamin napateg a napanko inasikaso idiay ili. Inasikaso? Agingga iti rabii, kasta kadi? Aniaka metten? Panunotem koma met a dagiti ubbing, ur-urayendaka nga agluto iti kanenda. Ay, kua. Ay, mabambannog ti tao nga agtrabtrabaho. Sa ket kastoy pay laeng ti masangpetan nga awan ti naluto a makan. Ala, huston, dikan agngawngaw. Agtugawka lattan, ta siakon ti agluto iti kanentayo. Aglutoka, ta kanem laeng. Nakaturogen dagiti ubbing. Didakan nauray. Rabrabii nga umayna kasapsapulen ni lakaymo. Napnapanam ngamin aya idi kalman ta narabiianka met iti kasta unay. Ay, naku, mare. Ammomon a no sadino ti napanak. Ania? Nagsarakkayo manen ken ni Talugtog, ania? Shh! Tagtagari, kumare. Amangan no adda makangngeg kenka. Narigaten. Ania? Ay, unaykan, mare. Kasano no maammuan ni lakaymo dayta nga ar-aramidem? Ket no maammuanna, o, di nasayaat. Tapno agsinakamin. Iti kasta, nawayakaminton ken ni Talugtog, my loves ko. Hoy, panunotem dagiti annakyo ken ni Roldan. Awan met parikut iti asawam a. Ngem no apay nga ar-aramidem ti kasta? Ay, diak man ammo, kumare. Diak mai-explain. Basta, natimtimbang ti panagayatko ken ni Talugtog ngem ti asawak. Nasapa pay, mare, tapno agpanunotka. Saan a nasayaat dayta nga ar-aramidem. Ha? Naggapuka idiay ayan ni Panyang, kumare? Wen, mare, naggapuak idiay. Ngem pimmanawak a dagus. Gapu ta nagalas metten dagiti ibagbagana. Ha? Ibagana metten a waswasekon ti ayan-ayatmi ken ni Talugtog. Ket husto met ti imbagana kenka, saan kadi? Ay, naku, mare. Isu a nakunana daydiay, gapu ta umapal laeng kaniak. Ania? Ha? Umapal laeng kaniak ni Panyang. Apay kunam? Ngamin, uray addan asawa ken annakko, adda latta agarem kaniak gapu ta napintasak. Ania? Ha? Saan a kas kenkuana a manipud nakiasawa, nagbalinen a lusiang, isu a kasla apokonan dagidiay dua nga annakna. Ania? Nay, dakayo met gayam ti masabatko, Melanie. Apay, pangipanam kadagiti annakmo? Ha? Ay, kua, tata. Ipanko man idiay balay da Panyang. Ha? Apay, adda manen pagnam? Adda a, tata. Diak met ipan ida no awan papanak. Apay, agap-apply-ka iti trabaho, isu a kanayonka a mapan idiay ili? Nagadu metten a salsaludsodenyo. Ditakayo man laengen. Ha? Rummuarka manen? Wen, mare. Saan a bale, ta agsubliak met la a dagus. Ay, apay, makisinnarakka manen ken ni Talugtog? Shh! Mare, amangan no adda makangngeg kenka. Makaammoka man laengen iti biagmo. O sige, mare, a. Sika pay laeng ti makaammo kadagiti annakko, ha? Dika madanagan. No adda ited ni Talugtog, my loves ko, a kuarta, ikkanka. Ay na, uray saanen, mare, kuartam lattan. Nay, sika met gayam, Panyang. Ania dayta imetmo? Kua, sidaen. Napanak man gimmatang idiay tersena ni Nana Osang. Ipasidak man kadagidiay annak ni Melanie. Ania? Pimmanaw met lattan nga awan imbatina a sidaen dagidiay annakna. Ay, unayen ni Melanie. Apay, napananna aya? Nasabatko itay. Salsaludsodak no agap-apply iti trabaho. Ngem tinallikudannak met. Ay na, tata. Diak koma kayat ti agsao. Ngem ay na, siak payen ti madanagan kenkuana gapu iti ar-aramidenna. Ha? Aniat' kayatmo a sawen? Isu a kanayon a mapan idiay ili, ta agsinsinnarakda ken ni Talugtog. Ha? Ania? Ni Talugtog nga asawa ni Carla nga adda idiay Saudi? Wen, tata. Isu. Ne, apay nga adda ubbing dita unegyo, mare? Wen, mare. Agaayamda. Inyeg ni Melanie itay bigat dagiti dua nga annakna. Isu nga adda kaay-ayam dagiti annakko. Ha? Kasta kadi? Imbag man ta naanuska latta a mangbambantay kadagiti annak ni Melanie, nga uray nagdadakes ti ibagbagana kenka. Ha? Aniat' kayatmo a sawen, Rose? Ket no ibagbagana nga isu kano nga ibagbagam a makiwinnaswasen ken ni Talugtog gapu ta umapalka. Ania? Ken nakunana pay a kasta unay ti apalmo kenkuana. Gapu ta uray addan anak ken asawana, adda latta agarem kenkuana. Saan kano a kas kenka, a manipud nakiasawaka ket nagbalinkan a losyang. Ania? Kasta ti imbaga daydiay a babai? Wen, Mare, saanko nga inar-aramid dayta nga istoria. Ken maysa, saan laeng a siak ti nangibagaanna iti dayta. Padasem nga agsaludsod ken ni Mare Angie. Kasta met laeng ti imbagana. Ania? Ha! Awan kadi pay diay lalakero nga asawam, Roldan? Apay, kumare? Oh, inyegko dagiti annakyo nga inyegna la idiay balay. Ibagam kenkuana nga itugotna ida idiay pagsarsarakanda ken ni Talugtog. Aniat kayatmo a sawen, mare? Dumngegka. Ni baketmo ken ni Talugtog nga asawa ni Carla, adda relasionda. Ita, bagbagaak ni baketmo a sardenganna koman ti ar-aramidenna a madi. Imbagak a panunotenna koma dagiti annakyo. Ngem gayam, napanna imbagbaga kadagiti tattao nga ibagbagak laeng kano gapu ta umapalak kenkuana. Ania? Ha? Ania koma ti apalak kenkuana? Ti kinalalakerona? Ay, sibibiagka pay laeng nga asawana, ngem isuksukatnakan, ha? Kasta kadi? Ania? Diak kayat nga agsao iti kastoy. Ngem gapu ta kasta gayam ti ibagbagana, ay na, marurudak a talaga. Awananka iti bain, sika, Melanie? Kalpasan ti amin a kinaanusko kenka, kasta gayam ti ibagbagam iti tattao nga umap-apalak kenka? Oh, ania koma ngay ti apalak kenka? Ti kinalalakirom? Kasta kadi, ha? Mare. Tunggal adda papanam, siak ti mangbambantay kadagiti annakmo. No maawanankayo, dakami ti pagutanganyo. Ngem kasta gayam ti ibagbagam kontra kaniak? Mare, pasensiaka koman. No ti panagkunam ket umapalak kenka gapu ta adda aggusto kenka, daytoy ti tandaanam. Cheap item attracts more buyers. Maawatam dayta, ha, Melanie? Ania? Siakon ti makaammo kadagiti ubbing. Naisaganakon dagiti kawesmo. Agtalawkan no isu. Roldan, saan koma met a kasta, a. Saan a pudno ti ibagbaga daydiay a Panyang. Ulbod daydiay. Oh, ulbod nga. No adda ti ulbod, sika, nagawan a bainmo. Roldan, sika ti ay-ayatek. Saanko nga ay-ayaten daydiay a Talugtog. Mamatika koma kaniak. Sardengannak man, sika, Melanie. Ala, pumanawkan. Amangan no ania pay ti maaramidko kenka. Ania? Sika met gayam, Melanie. Apay ngay nga agluplupias metten dayta kawesmo dita bag nga imetmo? Ha? Siguro, pinagtalawnakan ni lakaymo, ania? Ha? Ammom, Melanie, kanayonak man nga agdengngeg iti drama nga Ania La Ketdin. Adda nangngegko idi naminsan a kunana a, "Kabit pa more!" Ania? No apay met ngamin a dikay la makontento iti asawayo aya? Ania aya ti kinayatmo iti daydiay a Talugtog? Nakaal-alas ti ugalina. Ania? Nagsingpet ni lakaymo. Naggaget ken awan bisiona. Ngem insukatmo ketdin iti daydiay a Talugtog a babaero. Ne, sika met gayam, Melanie. Apay dagita bag nga imetmo? Ken uray la agluplupias dagita kawes a kargana. Pinagtalawnakon ni lakayko, Mare. Mare, diak ammo no ania ti aramidek. Dina kayaten nga agsubliak idiay balaymi. Ammom, Mare, kaslaka la nagala iti bato nga impukpokmo dita ulom. Ah? Nagsingpet ni lakaymo. Ngem no apay pay la ngamin a naaramidmo nga insukat iti sabali. Ania ngay ita? Pinagtalawnaka ket ngarud a dina oras. Mare, mabalin kadi a ditoyak pay laeng balayyo? Ha? Ania? Ay, saan, Mare. Diak kayat a ditoy ka balay a makipagnaed. Ha? Makikabit-kabitkanto met ngamin. Ania ngay ita? Ala a, kabit pangor. Ania la ketdin aya? Ni Talugtog ti pagkamangam. Sigurado a kayatnaka daydiay. Ni, apay nga immayka pay laeng ditoy balaymi, sika, Melanie? Mare, pangngaasim koma metten a. Pakawanennak koma. Ha? Sika ti nagar-aramid iti pakarikutam. Isu a makaammoka a mangsulbar. Dika ket mangiramraman. Mare, pangngaasim koma metten a, ta ditoyak pay laeng balayyo a makiturog ita a rabii. Alan a, awanen ti ammok a papanak ita. Ania? Ket mapanka a idiay ayan daydiay a talugtogmo. Isu ti pagkamangam. Sigurado nga agragragsak daydiay no idiay kabalayda a makipagnaed. Mare, saan met a mabalin ta simmangpeten tay asawana a naggapu idiay abroad. Ania? Ket ania koma no simmangpeten? Ket mainayonka a idiay balayda. Total, nagpuskol met ta rupam. Isu ngarud dayta ti kariermo, ti agbalin a kabit, ti mangdadael iti pamilia. Isu a kabaelam dayta. Uray adda diay asawana. Agpammarangka nga awan ammom. Kasla best friend kayo laeng kasdiay. Ania? Apay nga immayka ditoy, Melanie? Kua, awan ngamin pagturogak ita, honey. Ay, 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 ay. Dinak aw-awagan iti honey. Amangan no adda makangngeg kenka, narigatan. Ala, agawidkan. Dika matulongan ita. Ammom met nga addan ni baketko. Amangan no makadlaw. Kasanoak ngarud itan? Ket dinakon kayat a pagawiden ni lakayko idiay balaymi. Ay, ket makaammokan a. Mabalin met a maturogka lattan idiay igid ti kalsada. Ania? Kalpasan ti amin, kasta laeng ti ibagam kaniak? Saan a bale, saanka met a nadalus. Tapno nadalus met ti pagturogam, okay laeng kenka. Uray sadino dita. Ania? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Ania La Ketdin! Ania ti kunam, kumare? Maum-umakan ken ni lakaymo? Wen, mare. Pudno ti ibagbagak. Maum-umaakon a talaga ken ni Rodolfo. Awanen ti ayat a marikriknak para kenkuana. Ngamin, dina ammo ti makuna a sweetness iti agassawa. Ania? Amangan ketdi met nga isu nga ibagbagam dayta gapu ta adda pakain-in-love-am a sabali. Saan met, mare. Sika ketdi met. Apay ngarud a kasta ti ibagbagam? Awan met ti ammok a saan a nasayaat nga aramid ni lakaymo tapno ibagam ti kasta. Ha? Saanka a basta-basta a mauma ken ni lakaymo no awan ti makagapu. Ay na, mare, agpanunotka koma a naimbag. Saan nga ay-ayam ti asawa a sukatam laeng no naumaka. Ne, apay, dika kadi pay agawid, kumare? Rabiin, ken agtudtudo. Ha? Adda ti umay a bagyo ita, kumare. Agawidka ketdin, ta inka agsagana idiay balayyo. Kasla diak kayat ngaruden ti agawid, mare. Maum-umaak a talaga ken ni Rodolfo. Makitak laeng ti rupana ket maikkaten ti ganasko. Bo, unayen, kumare. Kunam laeng dayta a ta adda pakain-in-love-am a sabali. Ala, inka ket agawiden. Ta amangan no pumigsa pay daytoy tudo ket dikan makaawid. Ne, sika met gayam, Kumare Panyang. Rabiin, ken agtudtudo, ngem pumanagnaka pay laeng. Naggapuak man idiay balay da Kumare Donang. Ha? Imbes a napanak idiay tapno i-share ko kenkuana ti parikutko, Ngem kasla awan met bibiangna kaniak a kumarena. Ania? Ania ngamin ti parikutmo, aya? Ay na, ti nabayag a parikutko a, Mare, ni lakayko. Maum-umaakon a talaga kenkuana. Ania? Wen, Mare. Kunak la ketdin no matulongannak ni Donang. Ngem saan met gayam. Asino met ngamin ti mayat a tumulong kenka, Mare? Isu laeng nga ibagbagam dayta gapu ta ma-in-in love ka ken ni Guryong. Sika met, Mare. Dimo koma met pigsaan dayta ngiwatmo. Amangan no adda makangngeg, narigaten. Ania? Apay nga itaka laeng, sika Panyang, nagpigsa ti tudo, ngem addaka iti ruar a pumanagna. Ania? Dinak man kasarsarita, Rodolfo. Awan ti moodko a makisarita kenka. Ania? Mabiit man laeng. Ania ti parikutmo aya? Apay a kastaka metten? Kunak a dinak kasarsarita. Dika la makaaw-awaten aya. Ay na! Ay, nagpigsa metten daytoy a tudona. Ken naglam-eken. I-chat ko man pay ni Guryong. Ibagak a good morning. Good morning. Oh, adda ita. Urayek laengen ti reply na. Ala, inka ngaruden alaen diay nateng nga adda idiay lababo, ta ilutokon, anakko. Nanang, brown out metten. Nagsipnget ditoy uneg. Ay, wen ngarud, anakko. Ala, mabiit laeng ta mangsindiak iti kandila. Wen, nanang, ta ni, saan a makita ti maaramid ditoy uneg. Ania metten dayta a kuriente? Ammoda a kasapulan ti tattao ita, nangruna ta adda bagiona. Ngem iniddepda metten. Ania metten ti kastoy? Manon nga oras ti naglabas, ngem awan met la kuriente? Ket ania ngarud ti maaramidantayo ngay? Nagpigsa ngarud ti tudo ken angin. Marurodak man no kastoy laeng. Awan internet, awan pay silaw. Sa ket, saan pay a naka-charge ti cellphone ko. Ay na, agan-anustayo kadi, baket. Saan met nga importante dagiti i-chat-chat mo no bilang. Ti napateg ket ti safety tayo. Ania saan nga importante dagiti i-chat ko? Ha? Dika man agsao iti kasta, Rodolfo. Ania? No adda man ti banag a saan nga importante, sika dayta. Huh, makapasuron. Awan la ngaruden internet. No ania pay la dita ti bagbagam, makapasuron a talaga. Ne, apayen, nanang? Kaslakay metten adda kurkurangna a sumanubli ditoy kusina. Inton kuan, napankayo manen idiay siledyo. Maysaka met. Dinak pagsasawan iti kasta, a. Amangan no sika ti pangipapasak iti pungtotko, a? Ania? Apay kadi, nanang, ania ti parikutyo? Marurodak ngarud ta awan kuriente, awan silaw, ken awan internet. Ay, unayen aya ti kastoy. Napateg kadi unay ti pangusaranyo iti internet? Ket wen a, marurodak aya a kastoy no adda internet? Ania? Makapasuron a talaga ti kastoy. Nangrugi idi rabii, awan kuriente, agingga ita. Kulasa! Umayka man ditoy! Apay kadi, nanang? Mapanka man idiay kaarruba. Inka man kitaen no adda silawda. Amangan no datayo laeng ti awan silawna. Ay, marurodak a talaga. Ania? Ha! Diakon maanusan a talaga ti kastoy. Ay, no sumangpet laeng ti kuriente, i-post ko iti Facebook a nagbuntog nga agsibpa dagiti lineman. Ay, masuronak a talaga. Apay, Talaga kadi nga awanen ti maawatam, sika, Panyang? Ammom met a napigsa ti bagyo, ngem dayta pay laeng kaawan ti internet ti parikutmo. Makaisawangka payen ti saan a nasayaat. Marurutak! No kasta ngarud, rummuarka ta inka tulongan dagiti linemen a mangisimpa kadagiti natumba a poste ti kuryente. Isu a mapukpukaw ti panagayatko kenka, gapu ta kastaka nga agsasao. Ania? Kayatmo a sawen, uray saan a nasayaat ti ar-aramidem ket saanka a dillawen, kasta kadi? Ha? Pumanawka man ditoy abayko, ta amangan no ania ti maaramidko kenka. Ti awanan bain a babai, ti la impopostna metten iti Facebook. Asino ti ibagbagam? Ni Panyang kadi, kumare? Wen, mare. Ay na, kitaem man daytoy impostna iti Facebook. Ibagbagana metten a kasla pag-o nga agtrabaho dagiti lineman, isu a nabayag a nagsubli ti kuryente. Kas kenkuana ti tao a saan a makaaw-awat. Ay na, masabatko la daydiay a kumareta. Talaga a pagsasawak ti awanan bain. Wen a, bagaam, bareng maawatanna ti ibagam. Ay na, ma-stressak man, kumare. Apay aya? Nakitak ngamin diay post ni Panyang iti Facebook-na. Ah, nakitam met laeng. Wen, kumare, kaluklukatko pay laeng iti Facebook-ko. Gapu ta kaad-adda ngarud ti kuryente. Ngem isu a dagus ti nakitak. Ay na, makapa-bad trip. Wen ngarud, kumare, ania ngay ngarud? Awan maaramidantayo no kasdiay a talaga ti katataona. Saan a makaaw-awat. Wen met ketdi a, ngem nalabes daydiay nga inaramidna. Agasem, ibagana a nakabumbuntog dagiti linemen a mangisimpa kadagiti poste a natumba. Ay, nuan! Makapa-high blood! Nasayaat met ta nagsabatta ditoy tersena, kumare. Apay a kasta ti langam a makisarsarita kaniak, mare? Kasla kumilaw dayta matam? Ha? Dinak maangaw a kasta, mare. Ta nasakit a talaga ti nakemko kenka. Ah, apay, ania koma ti basolko kenka? Ay na, nakitak diay postmo iti Facebook. Rumbeng kadi pay nga ipostmo ti kasdiay? Oh, apay a makibiangka iti ipostko ngay? Ket kayatko ngarud nga ipost. Ania ngay ti maaramidem? Ania? Mind your own business. Ay, ania metten ti kastoy? Amin metten a papanak, sika ti pagsasaritaanda. Ania? Gapu iti impostmo iti Facebook. No ania la ngamin ti parikutmo aya? No awan laeng ti internet, adun ti saom, pasig pay met nga agkakasakit. Ket, ania ngarud ti kayatmo nga ibagak? Palakpakak ida, gapu ta nagbayagda nga aggargaraw? Ania? Rumbeng laeng kadakuada daydiay, tapno agnakemda man met. Ammoda a kasapulan la unay ti tattao ti internet, agbuntog-buntogda pay laeng. Ania? Ay, nasayaat a nasabatka, kumarek a nalaing nga agsao. Oh, ania met ti parikutmo kaniak? Sika a bakla? Hoy, Panyang! Adda kadi naitulongmo nga uray bassit a banag, uray ditoy barangaytayo laeng, ha? Adda kadi? Ammom, kumare, nagmayatka koma a tungpaen iti kasta unay. Tapno ammom ania, saan laeng a ditoy barangaytayo ti nabagyo. Ha? Ti ammom siguro ket maysa laeng a poste ti natumba nia. Isu a ti ammom ket nalaka laeng para kadakuada nga isimpa. Ania ka metten? Dagiti linemen, mapanda agisimpa iti natumba a poste, kas kada agikkat iti kayo a natumba iti kalkalsada. Saan a nalaka dayta a trabaho. Saanda a sigurado no makaawidda pay a sibibiag. Ngem sika nga adda laeng idiay balayyo nga agur-uray iti kuryente, saoka a sao. Ha? Kitaem koma met bassit a, kumare. Saan koma met a kasta. Ken maysa, Mabalinmo met nga i-message no adda kayatmo nga ibaga. Saan a masapul nga i-postmo iti Facebookmo. Ipadlawmo met a papansinka. Ania? Saan koma nga agsakit ti nakemmo iti daydiay a bakla. Ngamin, pudno dagiti imbagana kenka. Sika met, Mare. Agyamanka, ta dinaka ket tinungpa. Sapay no ania ti ibagana daydiay aramidenna. Ay. No apay ngamin a napanunotmo nga ag-post iti Facebook. Kasla dika agpampanunot. Nasakit laeng ti nakemmo? Gapu iti kaawan ti internet? Gapu ta dimo mai-chat ni Guryong, saan kadi? Saan met, kumare. Ania a saan? Ket isu laeng met ti makagapu no apay nga nagpakonektka iti wifi tapno kanayonmo a mai-chat. Mare, dayta ngiwatmo met a, amangan no mangngegda. Oh, apay nga addaka ditoy balay? Apay a dika mapan idiay ayan da Mait? Naglutoda kano iti pansit ken nagpalitsionda kano. Birthday ngamin diay anakna. Saanen. Ha? Ta apay? Ita man pay a kastaka? Imbes a sika ti numero uno nga adda no kasdiay nga adda pasken. Mabainak kadagiti kukumarek. Aminda metten, ket kasta unay ti ungetda kaniak. Ha? Ay ket, anusam a. Basolmo. Basolmo no apay a kasdiayda ita kenka. Ha, gapu laeng iti kaawan ti internet. Isun ti saanyo a nagkikinnaawatan nga agkukumare. Ay. Ita, nagsublin ti internet. Ngem dimon maisubli ti sigud a linnangenyo kadagiti kukumarem gapu iti ugalim. Wen, lakay, naamirisko a saan a nasayaat daydiay nga inaramidko. Isu a pakawanennak. Ay, saan a siak ti pagkiddawam iti pammakawan. Mapanka idiay ayanda. Isuda ti kasaritam. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Ania La Ketdin! Ay na, maam-ammok met laengen diay boyfriend-mo. Dimo ibagbaga kadagiti office mate-tayo, a. Kasano a diak ibagbaga ket inaldaw met nga adda i-up-upload-mo a pictures-yo? Nakitam diay profile picture-mi? Wen, nakitak. Ay na, nag-sweet kayonto pay. Permi a nagdinnek ket ti pingpingyo. Apay a diak nakita nga in-like-mo? Awan pay comment-mo. Ay na, kasano koma a makitam? Ket nagadu ti nag-like ken nag-comment. Uy, adda ni Jan-ko. Ha? Isu dayta? Nakitamon iti personal diay boyfriend ni Kathy? Ay na, talaga a nagguapo ken natayag. Wen, kasla artista sika. Ay na, nagpudaw. Adda sidingna idiay asideg ti bibigna. Ay na, nag-cute. Isu met la gayam a kanayon ti panangi-post ni Kathy kadagiti pictures-da idiay Facebook. Ngem, kasla nagsuplado sika. Idi inyam-ammonak ni Kathy kenkuana, saan pay nga immisem. Gagangay iti guapo, supladoda. Wen ngarud, kasano ngata a nagbalin a boyfriend ni Kathy daydiay a lalaki? Apay a kasano? Ay na, nagguapo. Idinto ni Kathy ket. Ni Kathy ket? Saan met unay a napintas. Diay kunada a local version iti Beauty and the Beast. Ala ka, nagkaroka metten nga agsasao. Bing, ba addatan ditoy balaymi? Asideg laeng met gayam daytoy balayyo. Umunegka pay a, ta yam-ammoka ken ni manangko. Ay, saanen. Adda pay papanak, Han. Sige, inton maminsan laengen a yam-ammoka ken ni manangko. Han? Ay, wen gayam ania, di kuartam. I love you, Han. Oh, adtoy. Umanay kadin dayta 500? Saannak met a kurkuriputan a, Han. 1,000. I love you, Han. Kayatmo nga i-kiss-ka? Ay, adda makakita kadata. Inton maminsanto ngaruden. Oh, innakon. Basta laglagipem. Ay-ayatenka. Inyam-ammom koma met a diay boyfriend-mo. Inton maminsanto kanon. Pudno gayam diay ibagbaga dagiti kaarruba a natayag ken guapo diay boyfriend-mo. Pagtsitsismisandak manen. Ket kanayonkayo a lumabas dita kantina a pag-uurnongan dagiti tsismosa. Ay, no adda la koma sabali a pagnaan. Agan-annadka. Ta apay manen? Saan nga agtatakaw ni Jan, manang. Awan kasona. Ay, narigat ti agtalek iti guapo a boyfriend. Kaaduan kadakuada, lukuendaka laeng. Ay, nagadu ti trabahotayo ita ditoy opisina. Wen ngarud, impampaminsandan nga inggabur kadatayo dagitoy nagpuskol a files. Ay, asino ngata dayta umaw-awag kenka? Asino pay koma? Na, kilkiligenka manen? Mabiit laeng ha, sungbatak ti awagna. Ket denggem, ta i-loud speaker-ko. Sige man ngarud. Hello, honey? Honey, honey ka dita. Itayak pay nga agur-uray. Di kuarta nga ibagbagak ngay. I-send-mo na. Kua ngamin. I-send-mo no dimo kayat nga i-break-ka. Awan nangngegko. Promise. Awan a talaga ti nangngegko. Adda tultulengko. Umayka ditoy, ta adda ibagak kenka, darasem. Ay, dinak man guyuden. Maperdi ti puesko. Ditoy ta linged nga agistoria. Ania aya dayta? Masapul pay kadi a guyudennak ditoy nalinged? Ay na, nangngegko ti panagsarita da Kati ken diay boyfriend-na iti cellphone. Ay, ammokon no apay a nagbalin a boyfriend ni Kati ni John. Ket ibagamon a no ammom. Kuarta! Kukuartaan ni John ni Kathy. Ha? Kasta kadi? Ay, nagsakit a kinapudno dayta. Ay na, dimo ibagbaga nga imbagak kenka, a. Guraennak ni Kathy. Nakadumogan ni Kathy idiay lamisaanna. Asino met ngamin ti saan a ma-depress? Ket nangngegko amin a tungtonganda. Apay ngay, ta saannaka met ita nga intulod ni Jan? Agmaymaysaka met a nagawid. Mapanak idiay kuartok, manang. Nabannogak ngamin. Damdamagen dagiti tsismosa no talaga met laeng a boyfriend-mo ni Jan. Kunak a talaga a boyfriend-mo, ken pakasarannaka. Damdamagenda manen no kaano kano ti kasaryo. Kunak met, mabiiten. Idi kuan, dinamagda kaniak no imbitaram ida. Kunak nga aminda a tsismosa, imbitado. Awan kasar a mapasamak. Ne, apay ngay nga awan? Ket no nag-sweet-kayo laeng idi kalman ken ni Jan? In-break-nakon, period. Ania? In-break-naka? Kasdiay laengen? Diak kayat ti agsao pay. Basta period. Saanta a makapagistoria idiay office, ta nagadu ti trabaho. Ngem madlawko a limteg dagita matam. Awankamin ken ni Jan. Ne, apay ngay? Nangngegmo met diay pannakisaritana kaniak idi kalman? Ay, awan nangngegko. Diay maipapan iti kuarta? Awan ngarud nangngegko. Idi pay la rugi ti ayan-ayatmi, dawdawatannakon iti kuarta ni Jan. Ket no diak ikkan, gumura kaniak. Isu met la gayam a. Binulan laeng idi, ngem ita, linawasnak metten a dawdawatan iti kuarta. Ket idi kalman, diak laeng naikkan a dagus. Immawagen a nagung-unget kaniak, pinagungtannak metten. Ay, imbag laeng, ta awan nangngegko. Kunak a busy-ak, ta adu ti trabahok, ngem dinakon kinasarsarita. Talaga nga awan nangngegko, friend. Idi in-break-nakon, Binaybay-akon. Ay na, rumbeng laeng a bay-amon ti kasdiay a tao. Ania ngay ti serbina a makirelasionka kenkuana? Ay, nakaladladingit a kita. Awan la ngaruden boyfriend ko. Awan pay savings ko, friend. Wen ngarud, naggiddanda a naawan kenka. Agasem a pasamak iti biag. Oy! Oh, apay manen aya? Kitkitaem a nakatutokak iti trabahoak. Adda manen itsismisko kenka madamdama. Asino manen dayta? Da Kati ken Jan, nag-breakdan. Ammok daytan. Kukuartaan laeng ngamin ni Jan ni Kati. Ammok met daytan. Ay na, daytoy ti dimo ammo. Naibusen ti savings ni Kati gapu ken ni Jan. Ania? Inibusna diay savings ni Kati? Ay na, dawat gayam a dawat iti kuarta. Ket, ited met ngamin nga ited daytoy maysa. Mano a tawen nga inur-urnongna daydiay? Savings ngarud, di siempre, inur-urnongna. Kasano ngata a makarecover ni Kati? Ania ti kayatmo nga aramidenta iti daydiay a Jan? Ania koma ti aramidem? Dimo la baybay-an. Ammok ti agaramid iti gayuma. Ipainummo laeng kenkuana diay juice a nalaokan iti gayuma. Agsubli kenka a dagus ni Jan. Mamatika iti dayta? Ket no ginayumak ni manongmo, isu nga agingga ita, dinak mapanaw-panawan, uray no an-anderek. Ti la ibagbagam, manang, saanmo man a sabidongan ti panunotko? Mabalin met ket a sika ti agaramid iti gayuma. Isuroka laeng, mangalaka iti itlog ti alutiit. Diak kayat ti agaramid iti gayuma. Diak kayat ti kasta. No dinak kayat, baybay-akon a. Apay pay laeng a pagsubliak? Ket ammok met a kuarta laeng ti kayatna kaniak. Ania, kukuartaannaka laeng? Ha, naglokon? Ipagamodta no kasta ti aramidna. Ti la pampanunotem, manang. Dakes dayta. Ay, limmukmegak met ngamin. Isu a nauma a dagus kaniak ni Jan, manang. Ania a limmukmeg? Aguyaw dayta nagatangko a sarming. Nalaka la ngamin ti pinanggatangko. Lugpap ngamin ti agongko. Isu a dinak kayat ni Jan. Ay na, dimo man ibaga ti kasta. Apay, panagkunam, dagiti natangos ti agongna, napipintasda? Uray man sika ti katangosan iti agong, no awan met apilmo, awan latta. Nangisitak pay ngamin. No apay met ngamin a nakamanoakon a whitening lotion, ngem diak pay la pumudaw. Nalipatam kadin diay pagsasao a kunana, "Black is beautiful." Ammok a dayta. O, met la gayam. Dimo man tagtagibassiten dayta bagim, gapu laeng iti panangi-break kenka daydiay a Jan. Ania la ketdin, saan laeng nga isu ti lalaki ditoy rabaw ti daga. Sabagay met ketdi, a. Ni, adda tao. Sige ta innak pay kitaen. Siakon, manang. Diay taga-bangko dayta. Diay tintinnagak a savings ko. Nasayaat ta adda savings mo. Ituloyko manen ti agitinnag a. Agurnongak iti adu a kuarta. Wen a, tapno addanto utangek. Ania nga utangem? Ket, an-anom ti savings mo, awan pay met asawam. Agtour kami kadagiti gagayyemko. Agtour kayo? Sadino ti pagturanyo? Ay, nagmayat ti agtour ditoy Thailand. Nakakitaak met laengen iti elepante. Ina, uray siak ngarud. Nagdakkel gayam ti elepante, ania? Ay, Kathy, agsaoka met dita. Addaka manen dita lubongmon. Kitkitaek laeng daytoy nagatangko a bag. Kayatko met ti kasta. Mabalin kadi nga agsublitayo a mapan gumatang iti kasta a bag? Uray siak, Kayatko met ti kasta a bag. Ket agsublitayo a. Adda pay kayatko a gatangen idiay. O, asino diay agriring ti cellphone-na? Ay, saan a siak. Daytoy cellphone-ko a. Sungbatamon a, ta adda pay mapantayo pagpasiaran. Kasano a sungbatak? Ket ni met Jan daytoy umaw-awag. Ni Jan nga agruprupa a swindler? Ay, saanmo a sungsungbatan. I-off-mon dayta cellphone-mo. Kakaisuna a nakaurnongkan. Ibusenna manen. Kunakon ket nga agingga ita, love-nak pay laeng, Cathy. Mapanak agtrabaho. Dimmagasak laeng ditoy kunam a pagkitaanta ditoy parke. Ay-ayatenka pay laeng, Cathy. Diak nakabirok iti babai nga ayatek a kas kenka. Apay, awanen ti kas kaniak a mabalinmo a kuartaan? Ha? Saanka met nga agsao iti kasta, a. Napudno ti panagayatko kenka, Cathy. Ay, dinak man arakupen, Jan. Ha? Nakipagkitaak kenka tapno saan a makisinnublian a kas iti kidkiddawem. Cathy, love na love-nak met. Saan kadi? Annayko, apay a tinungpanak? Ania ti basolko kenka? Dayta ti ganaben ti kas kenka. Kuarta laeng ti kayatmo kaniak. Saanka a kayaten, Jan. Ha? Mangsapulka laengen iti mabalinmo a kuartaan. Saan a siak. Ania la ketdin ti kastoy a napagteng iti biagkon? Ha? Awan babainmo? Dayta la manglaklaka ti ammom? Pagkuartaam ti babbai? Ha? Cathy! Cathy! Dinak met panawan a! Cathy! Ay-ayatenka! Ay, awanen. Pimmanawen ni Cathy. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Ania La Ketdin! Ay, nagmayatan aya ti agidda no kastoy a nabsog da tao. Makapaturog. Uy, Manong, nakaawidka met gayamen. Ania ngay ti aramidek idiay kasaran, ket nanganak metten. Agikalkalonkondan. Idi nakaalaak iti igado nga iyawidko, ay ket nagawidak metten a. Innak man i-ref daytoy naalak nga igado. Dimo iyab-abay idiay karne nga innalak a. Umayko met i-ref ditoy balay da Nanang ken Tatang. Ay, Pedro! Saanka pay a Ni Nanang daydiay! Ania ngay ti napasamak? Inta kitaen idiay siledda. Darasem! Nanang! Ania ti napasamak? Ay, ni Tatang yaw na. Ania? Ania na? Nakaiddansa laeng met. Nay, Pedro, dinak pay panawan a. Adu pay ti utangta, saan pay a nabayadan. Ay, karubahan ni Pedro. Masapul nga iwaragawagmo aya. Wen a, tapno maisaganadan diay abuloyda. Ania nga abuloy? Ha? Pedro? Sibibiagka pay? Kunak no kan? Sasawem? Ni Nanang a talaga. Pagnerbiosenna ti tao. Natangken ti tianna ta nabsog ngamin. Innak man la irefen daytoy igado. Nanang, makirefak pay laeng a. Ay, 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 ay. Alwadam, Sharon. Dimo sagsagiden diay inyawidko a karne idiay ref. Adda met inyawidmo, Tatang? Ha? Napunno iti karne daytoy refyo, Nanang? Awanen pangiselselak daytoy igado nga inggapok idiay kasaran? Nay, ket no awan ti kargana dayta, isu ngarud nga ineddepkon, ta puro danum ti kargana. Adda pay ulo ti baka. Asino ti nangyawid iti daytoy? Siak, kaasiak a nangiliblibas. Isu a diyo kutkutien. Nan, ta urnosek man ti karga dayta ref, tapno umanay ti kargana. An-anuen ngay ngata ni Tatang daytoy buo nga ulo ti baka? Hay, sapay nakadilat. Kitaem a ngamin, Nanang. Na, Nakamulagat pay dagiti matana. Bay-anyo man laeng dita dayta. Diyo dildillawen. Nay, akinkukua dagitoy saka ti baboy ken saka ti baka ditoy? Agasem ngay dagitoy nga inyaw-awidyo. Ket nangyawidka met iti igado? Wen, nanang, daytoy, o. Isu dayta ti inyawidmo? Umayko i-ref tapno saan a maperde. Naa, hay, nagdakkelen a supot ti nangikargaam. Ni, sidaenmi iti makabulan dayta, nanang. Talaga a saanen nga umanay ditoy ref dagita nga inyawidyo. Masapul a maksayan. Ay, saan a mabalin nga ikkatem dayta ulo iti baka dita, baket. Saan a mabalin nga ikkatenyo dagita saka ti baboy ken saka ti baka dita, nanang. Saan payen a mairikep daytoy ref gapu iti kinaadu ti kargana. Kasano ngarud itan? Mare, Mare Mona. Aw, apay, Mare? Ket umayko a damagen no nakamasayagen ti bangkay ni lakaymo. Ania? Ania ti impatayna aya? Ay, kaasi met. Ket no nagpatpatnagda ngamin a nagiinum dita kasaran idi kalman. Saan pay a natay ni lakayko. Ne, ket isu met ti damag ditoy lugartayo. Nangngeg kano dagiti kakaarruba ti panagsangsangitmo. Impukpukkawmo a natayen ni lakaymo. Ay, daydiay. Ha? Drama laeng daydiay, Mare. Agprakpraktisak laeng. Ay, drama laeng aya. Kunak no pudno. Sapay pagtutungtonganmi nga umaykami koma agsusugalen inton lamayna. Pedro! Pedro! Mangmangegnak! Apay aya? Umaymo man ikkaten daytoy ulo ti baka ditoy ref. Ay, masuronak a makakitkita. Bay-am laeng kadi dita. Umaymo angrenen, ta imbag la nga adda pangaldawanta. Ditana pay laeng. Tunggal lukatak daytoy ref, makitak a nakadilat kaniak. Ken nakamulagat pay dagiti matana. Hay sus, maaliawak! Naggapuam, nana? Naggapuak dita balayyo a. Saan met gayam a pimmusay ni tatangmo. Ania met daytan, nana? Nagpigsanto pay ni tatangko. Mabagkatnanto pay ti ulo ti baka. Ket kasano met ngamin ket nangngeg dagiti kakaarruba ti anug-og ni nanangmo. Ay, kasdiay ngamin ni nanang no agnerbios. Uray nagsangit nga agpukkaw. Adda man koman ti agkasar ditoy lugartayo, ania? Ket adda met. Adda aya? Ibagam man met kaniak ta isaganaak. Adda dita Purok Dos. Diay inaudi nga anak ni Lakay Lando ken Baket Miling. Agasawan. Ah, ni Janet. Ket numestra daydiay. Wen, makiasawan. Ammom, nana, baknang diay mangasawa kenkuana. Isu nga amangan no baboy ken nuang ti partienda. Ay, adda manen pakipanganan no kasta. Kaano ngay kano? Inton umay a Sabado. Amangan no adda papanam, iposponmo pay laeng, nana. Ay, talaga a mapanak. Agkitatanto idiay a, Sharon. Ket no agkantaakto pay idiay? Ay, ket mayat ngarud no kasta a. Ania ngay ti kantaem? Lakay, kitaem man daytoy bayadanta iti kuriente ita a bulan. Apay pay laeng nga ipakitam kaniak? Ay, maulawak ngarud a mangbasa. Agantiokoska ngamin a. Sikan ti mangbasa. Babassit unay ti litrana. Dagitanto met ngamin a taga-electric. Dakkelenda koma diay litra tapno mabasa a dagus ti bayadan. Mano ti bayadanta? Nagdakkelen. Mano aya? Ay na, 6,999 ti bayadanta. Ania? Na, apay a nagdakkel? Pangalaanta ngay iti pagbayadta dita agatad? Ay na, matakiak san. Ay, isunsa metten ti ipatayko. Nana, Tatang, kunak no saankayo a masangputan ditoy balay. Mapanko tulongan ni tatangmo idiay bangkag. Apay aya? Umayak mangala iti igado a sidaenmi. Ay, ammokon no apay. Ammokon. Ammomon ti ania, Nanang? No apay a dimmakkel ti babayadanmi ken ni tatangmo iti kuryente. Ay, dinak pabpabasolan, Nanang. Idiay daya ti balaymi, ken adda bukodmi a kontador. Dagita imparepyo a karne ti makagapu, mano a bulanda ditan. Mano laeng met aya diay maisasupot nga igado? Ay, agbayadkayo iti bingayyo iti kuryente ditoy balay. Ni Nanangen aya, ni Manong Dax a, ta adu ti karnena dita. Ni Tatang, agasem ngay dita dakkel nga ulo ti baka ngay. Ania dayta awitmo, Sharon? Igado. Napanak nangala idiay imparefko kada Nanang. Siguradoka nga igado laeng dayta? Amangan met no kinisayam dagiti imparefko a saka ti baboy ken saka ti baka. Addada idiay a. Diakto pay sinagsagid, ta nakatangtangkendan. Mapanakto mangala inton madamdama. Ay wen, nasken a mapanka, ta kayatnaka a kasarita ni Nanang. Alaemon dagita imparefmo a saksaka. Saan pay, Nanang. Dayta pay laeng maysa a saka ti umayko alaen. Alaenyo aminen ta sidaenyo ta iddepekon dayta ref. Ania la ketdi ni Nanangen aya? Ag-high blood ka manen. Apay aya? Kasano a diak ma-high blood? Nagdakkel ti bayadanmi iti kuryente ditoy balay. Ket basol dagitoy saksaka nga imparefko? Ay, ket wen a. Agasem ta tuloy-tuloy a naka-number 10 dayta ref tapno laeng saan a mapirdi dagita a karneyo nga inggapuyo pay idiay kasaran. Ay sus, dakeskan, Dax. Ay, agbayadkayo iti bingayyo iti kuryente. Talaga nga agsingirak. Titwa! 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 Ania ti ar-aramidem dita ref, Pedro? Ilukat irikepmo met, saka agtitwa, titwa, kunkunam. Rayray-awek laeng daytoy ulo ti baka ditoy, baket. Ta day, manon a bulan a nakaref, amangan kunak no maburing ay. Ay, agmauyongkan sa nalaklakayan. Umayka man ketdi, ta duata a mangray-aw. Tulongannak ketdi a mangikat iti ulo dayta a baka, ta sidaentan. Ay, saan kadi a baket? Pangaasim. Ay. Ibbatannak, Pedro, talaga nga ikkatekon dayta nga ulo ti baka dita. Ay, tumalnaka, baket. Agpaanawaka kadi. Ay, Sharon! Sharon! Apay, Nana? Inkay anawaen da Nanang ken tatangmo ta agap-apada. Ania? Ta apay nga agap-apada? Ay, diak ammo. Basta nangngegko laeng nga agpinpinnukkawda. Ni Manong Dax, mapanko dagasen dita balayda. Ta duakami nga aganawa. Tatang, Nanang, agap-apakayo? Nagkuna met. Dika arruba a tsismosa. Apay, ania ti pagap-apaanyo aya? Ni nanangyo a. Rayray-awek laeng diay inrepko nga ulo ti baka. Agunget metten. Anian ti mapaspasamak ditoy a balay? Ta kastakayo metten? Ay, dayta amayo a. Nalukay sa metten ti tornilyo ti panunotna. Mangtitwa-titwa idiay ulo ti baka. Manong Dax, addan sa metten dementia ni Tatang. Dementia ken Alzheimer, kunam ketdi a. Ay, maburiburanak ta nagdakkelen ti babayadanmi iti kuryente. Awan met kadakayo ti mayat nga agbayad. Manong Dax, kasano daytan? Ti solusionna dayta, ikkatekon amin a saka nga imparefko tapno iddepenyon dayta ref, Nanang. Ipindangko laengen idiay ruar ti balaymi dagita a saksaka. Uray met diay imparefko nga igado, inyawidko met aminen. Sika ngay, Pedro, ania ti singasingmo? Ay, diyo sagsagiden diay ulo ti bakak idiay ref. Ket no tuloy-tuloy nga agan-andar diay ref, apay, adda pagbayadko iti kuryente? Tatang, umaykan ta agsasaritatayo ditoy. Ania ti pagtungtonganyo ta masapul pay a rummuarkayo? Kasaritayo ni tatangyo, ta no dina kayat a lutuen dayta ulo ti baka, Siak ti mangiruar, ta siak ti mangiluto. Padiguannakto met a, Nanang. Tatang, ilutom diay ulo ti baka. Nabayagen dayta dita, saanton a naimas. Aya? Wen a, awanton ti ramramanna. No ilutokon, di awanton ti lebbenko a karne. Ania la ketdin aya? Adu pay ti agkasar ditoy lugartayo. Inton Sabado, adda agkasar manen. Am-ammom ni Janet? Ay, ammok a. Diay maestra dita eskuelaan. Isu ti agkasar inton Sabado. Ay, siakto manen ti agparti. Ta itaraykonto manen diay ulo ti baka. Saan laeng nga ulo ti baka. Ulo pay ti nuang. Ania? Ay, adda pay nuang? Baknang diay mangasawa ken ni Ma'am Janet. Sige ngarud. Innak iruar diay ulo ti baka idiay ref, ta ilutotan. Imbag a, ta naay-ayom met laeng ni Tatang, Manong. Inay-ayok a. Isu a kitaem, sungsungrudannan diay pangyangeranna iti ulo ti baka. Ket no napan pay nangayo iti pagsungrodna? Imbagak nga adu ti agkasar ditoy lugartayo. Ket pudno met nga inton Sabado, siak ti agkanta idiay kasar ni Ma'am Janet. Ni met Tatang ti agparti. Siakto met ti agluto. Manong a, diay igadok, isupotannak. Wen, saanka a madanagan. Saysayaaten met ngarud ti agkanta, a, tapno saan a maibabain ti pulitayo. Wen, ania la ketdin. Lalaingek ti agkanta. Ay, ay, agulimekkayo ngaruden, ta kumansionan ni Sharon. Ay, nagmayaten a kansion dayta. Ay, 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 ayan ngayen diay supotko a pangisupotak iti taba nga iyawidko. Nakitayo diay supotko. Diay supotko, asino ti nangala kadakayo? Isubliyo, pangaasiyo, diay supotko. Asino ti nangala? Isubliyo koma. Ikaw ang pag-ibig na hinihintay. Puso ay Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.